Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêr Gagauziya aksakallar nasaatın başı Vasiliy Arnaut. Zaman hayır olsun sizä, Vasiliy Romanıç, hem dä çok saa olun, kablettiniz bizim teklifimizi da katılêrsınız büün Gagauziya gün-gündän programasına. Saa olun, siz dä teklif ettiniz beni. Saygılı siiredicilär, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Nicä bileriz, geçän cuma günü, martın 29-unda, Komrat kasabasında Gagauziya aksakallar nasaatın oturuşu geçti, neredä 2023-üncü yılın çıkışları belli oldular. Olayda pay aldılar Gagauziyanın Bakannık Komitetin azaları hem avtonomiyanın başkanı Evgeniya Guţul. Aksakallar nasaatın oturuşunda bizim televizion grupamız da bulundu. İlktän teklif ederim, siiredelim süjeti, bakalım, ne soy toplantı geçti, ondan sora ilerledecez konumuzu. Aksakallar nasaatın oturuşunda avtonomiyanın hepsi yaşamak erlerin temsilcileri pay aldılar. Onnara Gagauziya başkanı Evgeniya Guţul danıştı. Bän çok gurur duyêrım hepsinä sizinnän. Deyni duyêrım, siz, ani benim yanımızda. Var поддержка sizdän. Ondan da açan o var, olêr, çok kuvet tä olêr, motivaţiya da olêr, açan senin yanında herzaman var halk. Ondan da taa bir sıra sizä çok saa olun, ani siz var bizdä, sizin işinizä çok yıllar yaşayın. Hem dä olsun usluluk, olmasın cenk. Hepsi yaşamak erlerindä insannar bir türlü problemalarlan karşı gelerlär, nışannadı Gagauziya aksakallar nasaatın başı Vasiliy Arnaut. Biz büün toplandık hepsi küülerdän. Bizim aksakalları çaardık burayı, dördär, beşär kişi. Neçin? Zerä biz yaptık itogi, bulduk, ne işlär oldu, ne lääzım yapmaa, neredä buluştuk, orada deputat parlamenttän Köksal İvana İvanovna, Gagauz Födor Nikodimoviç, çok deputatlar Narodnıy sobraniyadan, hem dä председатель советов. Neredä biz baktık bu problemalar çözmää, ani bizim yardımcı olmaa ihtär insannara. Bizim insannar büün kışları особенно pek zor geçirerlär. Neçin? Zerä onnar hasta, onnar gezämeerlär, onnar yok kim yardım etsin. Uşakları gittilär, uşaklar da hepsi yaraş, uymêêr uşaklar, ani büük para kazansınnar. Onnarı kimsey beklämeer başka padişahlarda. Ama var orada 10, %10 mu ne, ani yardımcı, kalanı kim lääzım yardım etsin. Onun için biz savaşêrız yardımcı olmaa bu insannara, bir erdä primarlarlan, bizim ispolkomnan, bir erdä Narodnıy sobraniyalan, deyni deputatlarlan, deyni brakmamaa insanı bir-birä, deyni ölä dä pek zor yaşêêrlar. Bölä oturuşlar geçirilerlär, ki kuvetlerin bakışlarını yaşta bulunan insannarın problemalarını doorutmaa. Oturuşta cümnä kurumun azalarına başkan hem Gagauziya Halk Topluşun adından diplomnar verildi. Vasiliy Romanıç, bölä üüsek uurda Gagauziya aksakallar nasaatın oturuşu sık geçirilmeer. Söleseniz, bölä mi gördünüz bu oturuşun çıkışlarını ya da başka türlü? İsteerim sölemää, ani 2020-nci yılda çıktı eni kanon Parlament Respublika Moldovadan о коммерческих организациях. Bu kanon, закон Республики Молдова, neredä hepsi yazılı da ona görä biz kablettik ustav. Bän onnarı isteerim göstermää, gösterdim orada da. Neçin? Zerä küülerdä, açan biz giderdik, toplandık 22 küü içinä gittik bizim prezidiumdan, neredä biz yaptık bu topluşları. Da çoyu bilmeerlär, neçin filial, ama neçin filial da yok onnarda bu ustav. Ondan çıkarayım. Onun için biz 21-inci yılda, dekabrda kablettik bu ustavı. Te şindi üçüncü yıl biz yılda bir kerä toplêêrız hepsi küüleri, 26 küüdän bizim filialları, neredän dördär, beşär kişi da yapêrız bir erdä, neredä geler başkan, geler председатель Народного собрания, geler başka deputatlar, primarlar geler, da çözeriz hepsi bu problemaları. İsteerim sölemää, ani bu küülerdä, neredä biz gezdik, buluştuk insannan, Her erdä bir türlü, her erdä bir türlü soruş. Soruşlar ölä, ani pek küçük pensiya, ama коммунальные услуги не покрывают свои расходы. Burada çekiler, siz bilersiniz, ani gaz, şavk, su, hepsi paalı da. Oradan da bu energoresursı, çünkü kalktı продукты питания, imelär, aptekalarda ilaçlar, hem kalan naşı var, görersiniz, ne olêr bizim rınok. Panayırda. Panayırda olêr. Zerä büün patlacanın kilosu 45-50 ley. Ani biz bileriz, küçükkän ne kadar en ucuzdu bizdä bu patlacan, hıyar, biber, başka imelik. Da onun için biz topladık bu soruşları da kaldırdık onnarı. İşitsin başkan, işitsin bizim primarlar, deputatlar. Da sora yaptık proekt reşeniya. Neredä sanêrım, ani biz şindi hazırlanacez da onu isteeriz yollamaa bizim pravitelstva. Onnar bilelär dä, ama ko görsünnär taa bir sıra, ne söleer bizim insan, ani yaşêêr, pensioner, ihtär insannar küülerdä. Küülerdä var problema çok başka da. Var problema, alêrsın, te uzaa gitmeyelim, bu Ferapontika yanaşık. Açan biz oradaydık, insan söleer bizä, ani biz poliklinikaya geleriz Komrada. Ama gelmää yok neylän. Çıkêrız kenara, bekleeriz, ne zaman Avdarmadan geçecek avtobus, alsın bizi, o da almêêr, dolu. Sora bekleeriz Çadırdan, o yandan gelsin avtobuslar, dolusa genä almêêr, da bekleeriz, kim bizi alacek, deyni gelelim. Da biz etişämeeriz vakıdında olmaa poliklinikada, da üülenädän gideriz geeri, ama bizdä var problemalar, kim hasta, kim türlü-türlü problemalar, deyni yaklaşmaa panayırlara, o vraçlara. Onun için biz, var başka küülerdä dä, bu Karbaleyada da, bu Kongaşçıkta da, başka erlerdä dä biz bunnarı savaşêrız çözmää bir erdä. Bän isteerim sölemää, ani bıldır biz dä şindi toplandık da hepsi küülerdä. Ne kadar bän, bizim çleni prezidiuma biz geldik küülerä, her erdä primarlar. Saa olsun, ani onnar yardımcı olêr, ama şindi gördüm bän, ani bizim bu genç primarlar, al Kongaşçıkta, Çokmaydanda, Kirsovada, Ferapontivkada eni, Beşgözdä, Baurçuda, sora ötedä bu Karbaleya, insan, primar geldi bana, biz buluştuk. Sanêrım, deerim, ani benim var umudum, ani bu genç çocuklar, genç insan primarlar çok iş yardımcı olacek insannara. Da görerim, onnarda kaynêêr bu canında. Zerä bän herkerä söleerim, ani biz dä te yardımcıyız, уже 15 yıl, bu yıl olêr bizim, nicä kuruldu bizim sovetimiz. Da söleerim herkerä, ani bizim insan, ani çalışêr, çalışêr da yardımcı olêr bizim ihtär insannara, kimdä canında yok, nicä rusça deer, duşa. Yoksa da yok ne aramaa bizim aramızda. Zerä burada para yok, kazanmak yok. Ama yardımcı olmaa bu insana, ihtärä, ani 40-50 yıl savaştılar kırlarda, bayırlarda, her erdä, gecä-gündüz. Onnar şindi kaldılar ne o iş. Ne o iş bir, ama suuk hem aaçlık gidermiş yanaşık. Ne, imää dä etişmeer, suuk, yok neylän yakmaa da, odun yok. Varsa da pek paalı. Da burada var problemalar bu lesniçestvolarda. Orada bizim devlet, pravitelstvo Respublika Moldova verdi çok milyon para Molsilva. Ani onnar soţialnıy rabotniki, soţialnıy problemalara yardımcı olsunnar kış vakıdı yakmaa bu sobaları. Ama bän görmeerim. Bän Gagauziyada işitmeerim, görmeerim. Ne dä görerim, bakın, yaptılar biznes. Sän ihtär insan, lääzım gidäsin leshoza. Ama oraya gitmää yok neylän, varsa da lääzım ödemää. Da oradan sana yollêêrlar bir küüyä, nereyi gitmää, neredän sän alacan bu odunnarı. Neylän gitmää, neylän getirmää. Bän sanêrım, ani bu odunnar ne veriler, hem bu sayılı социальная защита пожилых людей, bu odun lääzım olsun yıvılı, getirili leshoza. Leshozdan alsın insan, ama kim ani hasta, одинокий da yok nicä gitsin, лежащий, başka, onnar primariya lääzım yapsınnar spisok, da onnarı getirsinnär evä. Primariyalar çok küülerdä bölä yapêr, getirerlär, kıyêrlar da indirerlär kapunun önünä. A sora genä problema, kim yakacek. Ama orayı da lääzım bu işleri yapmaa. Bıldır olmadı, bıyıl olmadı. Bän uzaa gitmeerim, bana aalaşêrlar çok, herbir küüdä giderim, söleerlär. Bän kendimi alayım. Bän dä iki yıl bän görmeerim listä, bıyıl bän almadım leshozdan. Neçin? Zerä güzün sorêrsın, deerlär kışa. Kışın sorêrsın, deerlär ilkyaza. Yok oya Molsilvadan. E, nezaman olacek? Açan çamurlar, açan kış. Da bunnarı biz isteeriz annamaa da yazacez kiyat da bakmaa, nereyi gider o paralar, ani pravitelstvo, devlet verer para bu işlär için. Burada bän görmeerim bunnarı. Ne dä primariyadan, ne dä yukarıdan, ţentralnıy bizim vlastlardan. Var çok problema, ama biz bunnarı bakêrız da biz şindi, Cedemä saa olsun bizim başkan da, ani onda çok problema var. Ama geldi, yarım saat annattı, söledi, hem işitti bizim biraz soruşlarımızı. Biz orayı çaardık hepsini, üçünü dä, райадминистратор, председатель райадминистрации. Biz çaardık orayı dört начальника управления, bu здравоохранение, народное образование, АПК, внешние связи. Zerä bizdä insan isteer onnara sormaa, neçin siz bakın burayı. Alêrız Sovet Birliini. Gidersin bolniţaya, gidersin bir şey olursa, vardı kimä sormaa. Vardı Koçmaröv glavvraç, neredä o söledi, orada bilirdilär doktorlar da, ani glavvraç söledi, lääzım yapmaa. Büün kimä sölemää, kimä büün sormaa? Büün bilerlär, ani başkanın problemaları var, o başkana bunadan yok, i başka problemalarda da. Alêrım poliklinika, her erdä, çok poliklinikalar problema yok. Bizim Komrat, bän annêêrım, problema var. Neçin? Zerä pek çok büük, çok insan, 30 bin burada. Ondan başka, ani bizdä etişmeer 30-40 nekadar bu doktorlar высшей категории. Bän düşünerim, a kim kabaatlı, ani onda yok? Her yılın üürederlär, her yılın yollêêrlar, yapêrlar kontraktı, ani onnar bitirdiyän gelsinnär, üürensin, burada çalışsınnar 10-15 yıl. Neçin bu işlär olmêêr? 30 yıl. Buradaydı Georgiy Dmitriç Tabunşçik, buradaydı Dmitriy Vasilyeviç Formuzal, buradaydı İrina Födorovna, şindi şansora eni başkan, ölä mi? Bu 30 yıl içindä bän görmedim, işitmedim, ani sölesinnär, ani te bizä geldi 10 vraç da biz onnara verdik neredä yaşamaa, yaptık onnarlan kontrakt. İnsan, korkmayın, biz sizä olacez yardımcı. Yok vraç, yok vraç. E, bu naşı, bu dooru mu? E, naşı yapsın o hasta insan? Nicä doorulsun o insan? Ona o gelincä burayı, nesoy hasta, ama açan da burada durêr bir saat, iki, bän görerim, ani gelerlär pazartelerindä пятиминутка. 5 minuta, ama bir saat, bir buçuk yok vraçlar. Bu vakıtta toplanêr 15-20 kişi adam bir kapunun yanına. Da insan çekeder çekişmää, küsüşmää, da ani o doorulacek, o taa pek hastalanêr. Bän sanêrım, ani bunnarı lääzım kaldırmaa, ama kimä, kendim, inansın beni, kim bakêr, kim işider, bän kendim bilmeerim kimä. Neçin? Zerä начальник управления, çocuk genç, pek işi bilmeer, pek dä biler, ama bilmeer, onu mu seslämeerlär. Ama bana insan sorêr, açêr telefon, a, yardım et, sölä burada, kimä söleyim bän? Bän bilmeerim kimä sölemää, deyni bileyim, ani o начальник управления sölediynän, açacek telefonu, çaaracek, soracek o zal poliklinika kimäsä, neçin orada diil, orada, neçin yapmêêrlar bunu. İnsanda problema var. Lääzım kaldırmaa bu işi dä, lääzım bunu bitirmää. Vasiliy Romanoviç, elbetki, çok problema toplandı. Annêêrım, biz yarım saatın içindä hepsini bunnarı açıklayamayacez. Ama isteerim genä dönmää soruşa, angısı baalıydı kış zamanına. Söleseniz, nasıl avtonomiyanın yaşlı insannarı çıktılar bu yıl kıştan? Kıştan, Polina, çıktılar, ona, saa olsun, Allah yardım etti bizä. Ani kış olmadı. Bu diildi kış. Ölä suuk, ama pek kış olmadı. Ama bu kışlan olmadı, bıldır da olmadı, bu yıl da. Allah bizä yardım eder, ama bän bilmeerim. Ama olursa da kış, nicä kışlar görersiniz, ne olêr. Olêr 20 dä, 30 gradus, 40 gradus da. Ama bizdä o kışlar olmêêr. Ama 20-25 bizdä gradus oldu, olurdu. A o kış olursa, bän bilmeerim, nicä biz kışlayacez. Hem ne kadar insan kalacek bizdä bundan sora. Zerä bizdä ölä dä şans az. Uşaklar gittilär. Uşak bizdä burada az. Nasıl olacek bizdä? Bizdä vardı 4 milyondan zeedä insan. Bizdä büün 2,5 milyondan zeedä yok. Bän sanêrım, bu yıl olacek перепись bu населениеdä, görecez taa bir kerä, yapêrlar onu dooru. Bu 2,5 milyondan zeedä yok insan. Ama bizim bu 32 bin insan, ani ihtär, pensioner, onnar büün, onnar çok işledilär, onnar büün utanêrlar gitmää poliklinikaya, zerä onnar hazetmeerlär, nicä demää, diil pak poliklinika, çok erdä. Görseydi onu primariyada, görseydi ispolkomda, ne aramaa, gelmiş dädu, babu. O gelmedi iiliindän, o geldi zorunundan. Çok yılların süresindä Gagauziya yaşlı insannarı türlü yardımnarı kableder hem dä kabletti Türkiye devletindän, türk kardaşlarımızdan hem dä Rusiya devletindän. Söleseniz, bu yıl var mı nesoysa annaşmaklar bu devletlärlän? Yaptınız mı, angı devletlän hem dä nesoy yardımnar için? Biz, çünkü bıldır 23-üncü yılı lafederiz. Bän dä söleyim, ani biz yardımcı olduk o posolstvo Rossiyadan, Tursiyadan. Bir 200 kişi, ani kablettilär адресный финансовый помощи hem dä медицинские изделия. Neredä bu işitmä, слуховой аппарат, bu başka işlär, bu медицинский bastonmuş, şu naş orada. Sora bu инвалидные коляски, başka işleri. Ama bu yıla bizdä kaldı pak Türkiye. Rusiyaylan bizim kontrakt bu yıl yok. Neçin? Zerä bıldır açan mayın 13-ündä, 15-indä biz yardımcı olduk insana. O zaman bän bir kerä söledim studiyada, o zaman geldi bizä nokta, Sirkeli, neredä çıkardılar onu da, sora bizä geldi başka jurnalistlär dä, aldılar intervyu, ona geldilär, o zaman gittilär çouna, kimä biz verdik o parayı da, gördülär, ani insan, yatak insannara yardımcı olduk. Da söledi pravitelstvodan, pravitelstvo Moldovadan söledilär, ani agresordan para almaa diil lääzım. Ama lääzımsa sizä yardımcı, bakınız Evropa, Evropadan devletlerä. Ama angı devletlerä, bilmeerim. Bän sanêrım, ani bu diil dooru. Zerä biz vermeeriz para. Ama biz isteeriz yardımcı olsun o insana, ani o insannar Sovet Birliindä kim armatadaydı, kim askeri, служил в армии. Da onnar o zaman hastalandı da, büün onnar çekerlär bu hastayı da, onnara yardımcıydı bizä. Biz 10-15 yıl sıradan biz kablettik Rusiyadan yardım. Yardım. Ama bu yıla yok, bilmeerim nesoy olacek. Yok kimnä sormaa. Posolstvoylan bizdä birazcık telefon bu yok, sirildi. A insan hergün sorêr, no yok. Ha, ne olêr Tursiyaylan? Bizdä İvana İvanovna Köksal, deputat parlamenttän, var baalantı Kızıl Aylan, Tursiyaylan. Onun adamı orada çalışêr, yardımcı bizä olêr. Şindi bän konsuldan kablettim bir kiyat, ani lääzım vermää rekviziti Kızıl Aya. Neredä yapacez programa bu yıla? Zerä bizim orada var, biz taa öte yıl yolladık 1,5 milyona. Bu yardımcı olsunnar bizä bu медицинским изделиям. Sanêrım, ani pak oradan. Başka biz görmeeriz büün neredän başka istemää. Ama problemalar bunu bän ileri söledim, büün dä söleyim, ama büün problema Gagauziyada da. Ani koymaa bücetä para, almaa optom. Управление здравоохранения lääzım bilsin, o ne kadar bizä lääzım, almaa optom %50 mi, 60 mı ne kadar almaa da yardımcı olmaa burayı. No ondan başka bizdä var Respublika Moldova, neredä para orada da onnar versin bu parayı, onnar verer dä o parayı. Onnar verer страховой kompaniyalar, onnar verer Министерство здравоохранения, социальной защиты. Ama görecez, bizdä bunu курировать eder yardımcısı Petrov. O, biz onunnan hergün buluşêrız, ama görecez, şindi lääzım annamaa, ne para verecek, ne para hem ne soy, bu, nasıl söleyim, медицинские изделия pek ani lääzım, bu tonometr, слуховой аппарат, ani pek lääzım insana. Bakalım, var mı onnarda ne kadar bu yıla, büün te şans o çekildi, dördüncü ay, aprel. Söleseniz, primariyalarlan sıkı mı baalantılar tutêrsınız? Bu söleyecäm, ani primariyalardan olmasın bizdä baalantı, olmasın bölä islää annaşmak, olacek taa da zor. Bän söledim ileri, şindi dä söleyim, ani açan bän gelerim orayı, çok primarlar te Karbaleyadan, Kirsovdan, buradan gelerlär bana, biz buluşêrız burada, bän gelerim küülerä. Bän görerim, ani onnar pek savaşêrlar, ama ne kolay onnarda var yardımcı, siz bilersiniz. Onnarda da pek yok. Ama ne kadar var, var, bän bilerim, ani Kiretlungada onnar kendileri buldular sponsor. Da getirdilär orayı инвалидный коляска, da getirdilär krovat da orayı, çok işlär getirdilär. Ölä var çok küülerdä, ani te bu işlär olêr. Sanêrım, ani umut bizim taa çok onnarda, bir erdä. Zerä orada социальные работники, orada var, te bizdä var hepsi 32 bin, angı küüdä ne kadar insan. A onnarda küüdä kimdä 400, kimdä 500, kimdä 800, onnar biler hepsi insan, hem bilerlär, angı insan naşı lääzım. Bu hem pek islää deyni biliner dä, biz dä bileriz onnardan, da savaşêrız bir erdä bu yardım çözmää. Bakmadan ona, ani regionumuzun, söleyecez, primariyaların, küülerdä bän isteerim sölemää, bücetleri diil o kadar büük, onnar hep o kadar savaşêrlar, makar ki biraz para geçirmää en zor halda bulunan insannara, bu yaşlı, söleyecez, insannara. Bu çok eder, Vasiliy Romanıç? Var orada problema başka da, ani hepsi bu bizim bu liderlär, nicä demää, hepsi diil bir türlü. Bän istämeerim sölemää, pek islää angısı, istämeerim sölemää, ani hiçbir şey yapmêêr, ama hepsini kendinä almayacan. Sän küüdä ol yardımcı onnara. Bän bir var nicä söleyim, bir, Beşalmada Dimitroglu. Bu adam pek çok yardımcı olêr. Bütün, her ay, bütün yılda, ama День пожилых людей, açan oktyabrda olêr, o çok yardımcı olêr, paraylan da, unnan da, başka işlär, savaşêr yardım etmää. Bän isteerim bizim insana, bizim liderlerä sölemää. Yardım edin, yardım edin bu insana, neredä siz yaşêêrsınız. Biz kendimiz dä sponsorlara, taa ileri vardı, no pandemiyadan bu yana bän sponsorlar hepsi aalaşêr, etişmärmiş. Ama var nicä inanmaa da, var nicä inanmamaa da, var problema. No kär diil önüncä annadêrlar onnar. Biz dä annêêrız bu işleri. Zerä açan biz kablederdik, biz kablettik 100 dänä инвалидный коляска, biz kablettik 200 dänä, 1000 dänä tonometr getirdiler buraya, başka iş. Biz onnarı vereriz hepsinä, biz ayırmêêrız. Aha, senin eşin mi, adamın neredä çalışêr? Neysä, bir magazindä ili neredä, bir firmada, neredä biz isteeriz, Lemo var, Lemo, ölä mi? Te biz geldik, 2-3 bin yardımcı ol bizä, bir, yok, bizdä para yok. A orada işleer 100 dänä kişi, ama çoyu, ani bizdä, biz onnara da yardımcıyız. Bizdä para yok. Biz ne, pak, nicä deerlär, te o dilencilär, yalvarêrız, isteeriz, neredä bizi annêêrlar, neredä bizi annamêêrlar, ama çoyu bizä yardımcı olêr, saa olsunnar. Herbir insan lääzım annasın hem dä bilsin, ani ardısına bişey almayacek. Sade bu islää işlär, onnar kalaceklar insannarın akıllarında. Hem çünkü bizim programamız yaklaşêr sonuna, taa bir soruşum olacek, Vasiliy Romanıç. Ne en pek dalgalandırêr büünkü günnär Gagauziyanın yaşlı insannarını? Annamadım. Ne en pek dalgalandırêr? Ne, hem pek bän şansora söleyim sizä, ani insan, biz yaptık bir KVN da, bıldır, onu gösterdi GRT da. Bän söleyecäm, ani insan taa umutlu yaşêêr, da açan buluşêrız da onnarın, bakarak, ani probleması var, ama hep insan şen, insan isteer işlemää, yaşamaa, evin dolayında pak olsun, gözäl olsun. İhtär insannar, bunnar işçi insannardılar. Onnar savaşêr da ölä. Umutlan savaşêrlar. Bän söleyecäm, ani uşakları çoyu, bän sanêrım bir %30 mu ne kadar, ani uşaklar gitti. Var %20-si, ani söleer, bän, saa olsun, benim uşaam paraylan yardım eder, saa olsun. No 20-si, a kalanı hepsi yok nicä islää iş bulsun da çok kazansın. Da o bakêr, nicä kendi yaşasın, kendi uşaklarına baksın. Ama ana, boba da burada etişmeer. Onun için dä bän söledim, bu primarlar, Bu bizim исполком Народного собрания lääzım bir erdä düşünmää, nicä yapmaa. Zerä bizdä göreyim, ani Rossiya, Moldova tarafından pek yardım bän bitki vakıtta görmeerim. Saa olun, söleyecäm taa bir sıra, ani buldunuz vakıt, geldiniz, tanıttınız büün, nasıl yaşêêrlar Gagauziya yaşlı insannarın nasaatın, söleyecez, hem temsilcileri, hem dä insannarı, angılarına en zor herbir vakıtta. Sanêrım, ani, nicä sölediniz taa ileri, Gagauziyanın Bakannık Komiteti, Halk Topluşu, sanêrım, ani primariyalar hepsi barabar toplanaceklar da çözeceklär bu problemayı, angısı var büünkü günnär. Allah baaşlasın sizä uzun ömür, çünkü pek çok yıllar götürersiniz bu işi, yardım edersiniz kolayınıza görä hepsi zor bulunan, zor halda bulunan insannara. Saa olsun, saa olun siz dä. Saygılı siiredicilerim, Gagauziyanın yaşayannarı, isteerim taa bir sıra sizä çizgilemää, ani Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna, hem dä getirmää sizin aklınıza, ani büün bizdä studiyada bulundu Gagauziya aksakallar nasaatın başı Vasiliy Romanoviç Arnaut. Bän sizä söleerim, kalın saalıcaklan, gelän buluşlardan kalın GRT kanalında.